First time wey I dey hear say native doctor don do something wey make sense for this our obodo Naija, na im be this one so. This video wey you wan watch, e concern two teenager. This one dey play all the way from Edo State. My people, this very story, e over shortalize me concern the age of the two children wey involve for this thing and wetin dem be plan to go do, but God no let dem succeed. Hello everybody, welcome back to Obidia Talk Show. I greet you according to your time wey you take dey see this video. Yes, my people, as I talk before, say this story, e concern two teenager. This one happen for Edo State. So before we go jump into the matter, make I first appreciate all of una wey dey subscribe to Obidia Talk Show, all of una wey dey support, wey dey watch my video, wey dey comment, wey dey share. I say God Almighty go dey bless una yafun yafun. Anything wey una put hand go dey dino there for una. So my people, make we jump into today matter. This very one, my people, e happen for Edo State. According to the news, they say two teenagers has been arrested by security operative in Edo State. So, according to the news, they say herbalist man na he come call Ekelebe for these two teenager. Wetin be their plan? The first one name na Daniel Sunday. They say na 19 years from Akwa Ibom State. While the second one na also 19 years. His name na Ikmomosa Ogbebo from Edo State. So Ekelebe don buzz them. Ekelebe buzz them for Oluku of Ovia Northeast in Edo State. Na e for take place. According to the tori, my people, so they say Ekelebe buzz them because they go meet herbalist man, a woman, na woman na the herbalist be. E go meet herbalist woman. They tell am say they wan do ogwu ego. We all know wetin e be now. Say they wan do ogwu ego. Children wey wan reach by fire by force. Overnight, they wan become hotel dollar. My people, so they say they confess to authority, police authority, say yes, na wetin they be wan really go do. Although the herbalist woman explain say no be say they be wan use person do their own, na their own body na im they be wan use. They be wan use some part of their body take do the ogwu ego. The thing na ogbobogbunu, my people, because this one 19 years old. Forget say the world is just overnight. Children is no longer children. 19 years old, when we were 19, na back of our mother we still dey sleep. I just dey imagine the kind turn wey this century, this generation just dey take. The speed, e dey too much. 19 years, wey be say you no go school, why you no go learn handwork? Different handwork dey there. Wetin 19 years know about money? Wetin I even dey talk? Na me dey ask this question. My people, make una pardon me. Una know say e don tey wey we yakpa for the country. I know say the country say e hard. We know say we don dey see children 12 years, 14, 16, wey don dey ride big big cars. But my brother, you don ask yourself how the end will be. They say the end shall justify. All these young young people wey una dey see that dey ride big big car, you say you are, they no get to it, you must do am. You don ask them how they take reach there, and you wey wan go do am, you no ask yourself, what will your tomorrow be? Money wey be say you go get today, tomorrow you go begin run from one place to another because of wetin go dey pursue you. My people, this life, the thing, e don dey over surprise me o. The parents still have power over their children for this generation. So, like, because I no just dey understand. Although e get one video wey talk that time say na even parents now, na im dey push them, dey tell them say, "Go, go see your mate. He build house, he give him mama. See the other one, he buy him mama car." They say na even parents na even dey push them inside this time around. First, me, I go like to appreciate the herbalist woman. You see why we dey talk am say women, we get soft heart, we get good heart. You see say na woman na this herbalist woman be. She don reason am because she be mother. Probably she get children. She know how e dey be. How can children like this, that is, they try to do something like this? He don see am say dem be children. Dem no know wetin future. That is, dem no know wetin tomorrow go be. All dem just know na this now, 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 today, today. See say woman, we get good heart. If na man this herbalist person be now, e for just go ahead, e go do am for them. We no go hear pim. Tomorrow we go dey see say dem don dey draw big cars, dey go for street, begin dey throw away money for inside market. You see say why we still dey talk am say if woman go get opportunity to rule our country as a president, we go better, we go better pass America and London. No be say for mouth, because women, we get good heart, we dey consider well well. You understand? Even though say no be all. Make we jump, make we continue for the matter, my people. So this very one now ask me, wetin be that thing wey dey pursue this age of children, 19 years, wey be say e wan make money by fire by force, to the point wey be say e so dey desperate say e wan use part of him body take do the ogwu ego? Wetin dey pursue them, my people? There is labor. There is dignity in labor. Abi no be so dem dey speak am? There is dignity in labor. Wetin come happen to children learn handwork, learn trade, learn different thing? Una wan be like Otedola overnight. You wan be like Dangote overnight. You no ask question how these people take start. If you ask every rich man and rich woman today, dem go tell you say their hustle na legit. Dem start am legit. You understand? Wetin be all this using people, your body, you know, all because of money? E no really make sense. I just dey fear what will 10 years from now be in this our country. That one, eh, my people, the way wey I take dey fear, I no sure say una understand. 10 years to come, how will it be? Hi God, may God help this country o. May God help this country. And may God help every parents. Na wow, my people. This one, eh, e over shock me, eh. E no easy o. The way wey children, wetin dem just dey reason this time around. You wey be their mama, your brain no go fit carry wetin their brain carry, wetin their mind dey conceive. You no go fit. Your brain carry am, you go just mad. Well, we just still thank God say God don expose this one. We thank that herbalist woman. God go really bless am. This one na herbalist woman with fear of God. Na she be. She deserve an award. She's the best. If not, these two, dem be don still go. Because I will say she no do am. She no call Ekelebe. Dem go go another place. But now wey be say dem don call Ekelebe, their plan no go work again. So my people, make I leave una here. Wetin una see about this matter? Make una share the video, make you comment, leave your comment, my people. Give this video a thumbs up. Please subscribe to this channel if you never subscribe. God bless you all, guys. I appreciate your love and support. Bye.